N'allons point plus avant. Demeurons, cher homme. Je ne me soutiens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas. Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. Que ces vains ornements, que ces voiles me taisent. Que l'importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit, et conspire à me nuire. Comme on voit tous ces vœux, l'un l'autre se détruire, vous-même, condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer, vous excitiez nos mains, vous-même, rappelant votre force première, vous vouliez vous montrer et revoir la lumière. Vous la voyez, madame, et prête à vous cacher, vous haïssez le jour que vous veniez chercher. Noble et puissant auteur, triste famille, toi, dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougis du trouble où tu me vois, Solène, je te viens voir pour la dernière fois. Quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie. Vous verrai-je toujours, renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes après. Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je, au travers d'une noble poussière, suivre au loin le char, fuyant dans la carrière? Quoi, madame? Insensé, où suis-je et qu'ai-je dit? Où laissais-je égarer mes vœux et mon esprit? Je l'ai perdu. Les dieux m'en ont ravi l'usage. Œnone, la rougeur me couvre le visage. Je te laisse trop voir mes honteuses douleurs. Et mes yeux, malgré moi, se remplissent de pleurs. Ah, s'il vous faut rougir, rougissez d'un silence qui de vos mots encore aigrit la violence. Rebelle à tous nos soins, sourde à tous nos discours, voulez-vous sans pitié laisser finir vos jours? Quelle fureur les bornes au milieu de leur course, quel charme ou quel poison en a tari la source? Les ombres par 3 fois ont obscurci les cieux depuis que le sommeil n'est entré dans vos yeux, et le jour a 3 fois chassé la nuit obscure depuis que votre corps languit sans nourriture. À quel affreux dessein vous laissez-vous tenter? De quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Vous offensez les dieux, auteurs de votre vie. Vous trahissez l'époux à qui la foi vous lie. Vous trahissez enfin vos enfants malheureux que vous précipitez sous un joug rigoureux. Songez qu'un même jour leur ravira leur mère et rendra l'espérance au fils de l'étrangère, à ce fier ennemi de vous, de votre sang, ce fils qu'une Amazone a porté dans son flanc, cet Hippolyte. Ah, Dieu! Ce reproche vous touche? Malheureuse, quel nom est sorti de ta bouche? Eh bien, votre colère éclate avec raison. J'aime à vous voir frémir à ce funeste nom. Vivez donc, que l'amour, le devoir vous excite. Vivez, ne souffrez pas que le fils d'une Scythe, accablant vos enfants d'un empire odieux, commande au plus beau sang de la Grèce et des dieux. Mais ne différez point, chaque moment vous tue. Réparez promptement votre force abattue, tandis que de vos jours, prêts à se consumer, le flambeau dure encore et peut se rallumer. J'en ai trop prolongé la coupable durée. Quoi? De quelque remords êtes-vous déchiré? Quel crime a pu produire un trouble si pressant? Vos mains n'ont point trempé dans le sang innocent. Grâce au ciel, mes mains ne sont point criminelles. Plutôt Dieu que mon cœur fût innocent comme elle. Et quel affreux projet avez-vous enfanté, dont votre cœur encore doit être épouvanté? Je t'en ai dit assez. Épargne-moi le reste. Je meurs pour ne point faire un aveu si funeste. Mourez donc et gardez un silence inhumain. Mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Quoiqu'il vous reste à peine une faible lumière,
Mon âme chez les morts descendra la première. 1000 chemins ouverts y conduisent toujours, et ma juste douleur choisira les plus courts. Cruel, quand, ma foi, vous êtes-elle déçue? Songez-vous qu'en naissant, mes bras vous ont reçu. Mon pays, mes enfants, pour vous j'ai tout quitté. Réserviez-vous ce prix à ma fidélité? Quel fruit espères-tu de tant de violence? Tu frémiras d'horreur si je romps le silence. Et que me direz-vous qui ne sait de grand Dieu à l'horreur de vous voir expirer à mes yeux? Tu sauras mon crime et le sort qui m'accable. Je n'en mourrai pas moins. J'en mourrai plus coupable. Madame, au nom des pleurs que pour vous j'ai versés, par vos faibles genoux que je tiens embrassés, délivrez mon esprit de ce funeste doute. Tu le veux. Lève-toi. Parlez, je vous écoute. Ciel, que lui vais-je dire? Et par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Ô haine de Vénus, ô fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère. Oublions-les, madame, et qu'à tout l'avenir, un silence éternel cache ce souvenir. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé, vous mourûtes au bord, où vous fûtes laissée. Que faites-vous, madame? Et quel cruel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour, j'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte, grand Dieu! C'est toi qui l'as nommé!